Tere, armsad Kehtna valla värsked lapsevanemad. Tere, pisipõnnide õed, vennad, külalised, austatud vallavanem. Tervitan teid kõiki siin Lelle rahvamajas Kehtna valla traditsioonilisel hõbelusika peol. Vana kombe kohaselt arvati, et hõbelusikas toob väikesel lapsele õnne ja head elu. Arvati, et hõbelusikas tuleb kohe peale sündi lapsele suhu viista. Tänaseni usutakse seda ja seepärast kingitakse väikestele beebidele tihti peale hõbelusikaid. Hõbelusikaid kingib täna oma väikestele vallakodanikele ka Kehtna vald. Annangi nüüd tervituseks sõna meie vallavanem Tanel Viksile. Tere päevast! Kõigepealt siis kõige tähtsamad, kes võib-olla päris lõpuni ei saa aru, miks nad siin on ja miks nad toodi sellisesse kohta, kus on teisi samasuguseid päris palju. Tere päevast lapsevanemad ja tere päevast ka vanavanemaid, keda on siin ka mõned inimesed kohale tulnud. Nagu juba mainitud, Kehtna vallas on selline tore traditsioon, et maikuus kutsutakse siis kokku need pered koos oma lastega, kellel sellele eelneval aastal on sündinud lapsed, et üle anda siis väiksed meened, olla natukene istuda koos ja saada kättega sõber usikas. Ma mäletan, kui, ja ma arvan, et ma võiks seda laiendada, et kui sünnib nagu esimene laps, siis on kõige suurem ootusärevus. Ja ma mäletan pisut hilisemast ajast, kui ma olin nüüd juba siis vana isa rollis, et tegelikult kõige rohkem ei pavistanud isegi mitte ne lapsevanemad, aga vanavanemad. Teiste ja kolmandate lastega läheb natukene lihtsamalt, siis protseduur on ükskord läbitud. Ja mis see tähenda seda, et need teised, kolmandad, neljandad ja kuuendad lapsed kuidagi vähem tähtsamad oleks. Lihtsalt korra oleme teinud, teame, kuidas asi käib. Ja praegult, kui me vaatame seda statistikat, siis mõne võrra oleme me natukene sellel aastal väiksemas seltskonnas. Ehk siis kui eelmine 2021, või siis tegelikult üle eelmine aasta sündis meil 50 last, siis sellel aastal on teid siin 47 või peaks olema 47. Kõik ei saa erinevatel põhjustel kohale tulla. Ma väga loodan, et need sellised langemised ei ole väga drastilised ja me suudame kuskil sellises piiris vähemalt püsida. Ja kindlasti julgustan teid kui asjaosalisi jätkama seda teed, kellel on esimene laps saama teine, kellel on teine saama kolmas ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Et ärge jätke seda tööd pooleli. Nüüd olete aasta otsa nagu toimetanud nende lastega ja saanud ka esimesed rõõmud ja vitsad teada. Teate, milline peab olema öövalve graafik. Teate, et kuidagi tuleb ära jagada see töö, millal siis mähkmed vahetada ja kuidas. Tõsi, teie põlvkonnal on mõnevõrra asi lihtsam, sest näituseks ei pea te mõtlema välja, mida selle lastele anda, süüa. Lähete poodi, ostate toitu, saate ise teha blenderis erinevaid laste toite, kui tahate. Saate osta mähkmeid, mitte pea neid marlimähkmeid seal kogu aeg pesema. Et mõnevõrra on lihtsam, sest ma jälle lähen korra nagu oma mälestusest pisut tagapoole ja siis kui oli veel tore aeg, kus olid Eesti Vabariigis talongid, niisugune roheline leht. Seal olid erinevad numbrid peal, tähed olid peal, siis sai teada, et ühe talongiga sai piima, teisega sai siis viina ja nii edasi. Ja siis Tallinnas Roosikrantsi tänava otsas oli selline omamoodi börs. Ja kuna ma olin siis värske lapsevanema ja vajasin mõnevõrra rohkem piima, aga viina mitte niivõrd palju kui üldse, siis ma käisin ja andsin ära oma viinatalongide, sain siis seda neid toidutalonke, millele sai siis lastele vajalik asju osta, sain vastu. Et seda muret teile ei ole. Aga igal juhul ma tänan teid selle panuse eest ja tegelikult miks me ühte riiki valda ükskõik mida peame, ongi tegelikult ju see, et Eesti rahvas kestaks. Pikemalt, kauemalt, kui ei ole äraldulevaid põlvesid, siis on see lihtsalt tegevuse pärast. Nii et veelkord tänan teid ja tänan teid ja soovin teile kõiki edu ka tulevikuks ja jaksu muredele, vähem rõõme, rohkem muresid ning seda kindlasti veelkord, et teil oleks ka võimalusi ja soovi saada neid lapsi veel rohkem. Aitäh teile ja soovin teile ilusat päeva!
täna kingib Kehtna vald siis igale oma uuele kodanikule hõbelusika ja lisaks saavad lapsed kingituseks ka raamatu Pisike puu. See raamat on kingitus Eesti Vabariigi poolt kõigile oma riigis sündinud lastele. Selles raamatus on toredaid jutte meie kõigi armastatud lastekirjanike poolt ja kinkijate soov on, et see raamat pakuks teie peredele palju rõõmu ja teie pisipõnnidest kasvaksid ühed toredad raamatusõbrad, kes armastaks lugeda. Joana, Anja. Kailer Reiser. Rait Kiiluk. Mirelli Mägi. Kertu Laes. Roomet Lagunov. Kirke Sahkur. Hannes Härm. Alissa Streich. Elli Eliise Muuli. Reiko Kalam. Maria Piene. Thank you.
Stefan, Karjan, Saaron. Säde hiisub. Ralf Neutal. Brent Rebane. Liina Pähno. Lolani Riin. Eleonora Allika. Kaidi Kätlin Kukk. Sofia Lovise Schulz. Stefan Alexander Schulz. Palju õnne. Mu vennad on kolmikud, siis on kaksikud ja üks kiks on ka, nii et teil on veel minna. Oliver Valdman. Linda Lotta Peda. Greta Liisa Lomp. Aurora Helen Ivarola. Stanley Mäekivi. Susi Krana. Matli Helge. Roomet Kärk. Palju õnne peredele, tulevad kasvamis ja imelisi hetki teile. Nii, aga olete kõik julgesti palutud meie suubiste lauaäärde keha kinnitama. Thank you.
kõik vaatame kaamerasse, vähemalt täiskasvanud. Ja naeratame. Lapsi käes on, püüa korraks lapsi Veel, väga hea. Nii, laske, lame tagasi, aga mitte, et sinna saab viitu jääks. Ja vaatame kõik kaamerasse. Väga hea, aitäh!